Malaysiar UNHCR or card no fode ziín niki Rohingya bái boin ókkol asó, onorálla ekkán aziya UNHCR or torfóttu update diyé. Toi aziya tarík óilde 25 tarík Julai 2025, aziya din óilde cúkkurbar. Toi ítara ziyán niki update diyé de yíanor mazé hoódde, ítara UNHCR or zibá niki onorá register óibolla bóliyóre online or mazé contact goróde nombor asé. Íbar zibá niki jadwal asé de asé, time table íbar ekká gorí bodolab gorá giyé en hoiré leikké. Muúntu soledde Julai macór 18 tarík, yáni cómbaróttu dóra dóriyoré, agor zodi tuáñra 2023 or Januarir 1 taríkor age UNHCR or website or mazé register goijjó de hoddé hoilé, buijjó niya, ítarare mani hoiyé de hondilla hoilé zibá niki ítara uggúa nombor diyé de asé, 0176143810 nombor zibá asé. Íbar mazé foila cúrur hotá óilde WhatsApp or mazé call no goríba. Añárar bútore beci bái ende WhatsApp ot call mare UNHCR or mazé na hoi fare already. Buijjó niya, UN or torfóttu mana óiye call no goríbolla. Tuáñra direct call mariba de. Buijjó né? Call mariba de endilla dinot 2ttu dóra dóriyoré azinna 4 baze foijjonto, cómbaróttu dóra dóri cúkkurbar foijjonto. Buijjó niya? Toi yar baade, mani ki no hoó, onora call goríbar age ekkán zankari zanai dedde kiyán hoddé hoilé, tuáñra UNHCR or website or mazé zibá niki register goijjó de reference number asé, íbare muúntu toiyari goríyoré rakíba. Mesal dóro tuñí call maijjó, call maribar sáte sáte tará receive goijjé de hoddé hoilé, tuñí de tuáñr nam hoiba, toi tuáñr reference number hámaká ítara fusár goríbo. Hoódde time or mazé tuáñra nize yáto fori zane maincé hoóiyoré ítarare buzái di fare fán. Osol hotá óilde yían. Dui lombor or mazé óilde ítara yían sáf gorí buzái diyé de, 2023 or Januarir 1 taríkor age zetará goijjé de asé sirif ítaralla bóliyoré. Buijjó niya? Ar nombor ibá sirif 2ttu dóra dóri azinna 4 baze foijjonto. Buijjó niya? Yíano clear gorí diyé. Agor zodi tuñí call maijjó, maitte maitte golai no faro, ar bar aidda háila mane kucíc gorí saibá bo. Ítara hoiyé de endilla ariya, buijjó né? Yar baade UN, tuáñra zodi call gorí golai no faro den hoilé yó, UNHCR or torfóttu aijjó foijjonto zibá niki appointment zibá asé, íba SMS or under yó maincóre dedde asé, email or under yó ítara already dedde asé. Buijjó né? Añárar bútore kessú bái confuse ói zagói, tuáñra ítara bar bar ítara yían etala gorí der. 2023 or Januarir 1 taríkor age hoddé hoilé 2023 no gólé, 2022 ot goijjó de ítara, 2021 ot goijjó de ítara, 2020 zetará goijjó, sirif ítara be diba diya, buijjó né? 2023 góliyoré 1 taríkor din goijjó de hoilé de, no óibo. Buzí faijjó né bái enolla? Te acá gorí onora buzí faijjó, ar WhatsApp or mazé yó call no maribólla ítara mana goijjé. Buijjó né ze, ítara direct call maribólla bóliyoré tuáñrare hoiyé de, añí hoi fari, añára tuáñrar bútore aksoriyot UNHCR or nombor zibá asé de asé, íbar mazé call maille, entóile online íba offline dahá, entóile busy dahá. Yar baade yó zehón card lager, onora kucíc gorát tákiba, faile video share goijjó.